Halo saya maaf ya suara saya bocil, saya ganti suara dulu ya tadi. Oke, kita bermain tower apa ya? Tower galau. Iya, galau itu ada baterai. Oke, kita mulai parkour. Oke. Kenapa sih parkour ini kayak susah bagi aku? Kemarin udah bermain jatuh dulu. Mulu jatuh. Kenapa kok kali ini enggak? Memang tower yang gak ada akhlak. Oke, kita coba main sekali lagi. Kalau nggak bisa ya kita pindah ke tower selanjutnya. Dua di bawah, kita coba. Ayo, iya. Oke, kita. Semoga bisa. Ini, ya Allah, aku takut. Ya Allah. Ya. Aku menang lagi. Seharusnya kita tuh udah finishing waktu. Oke, kita tuh sebelum tower ini baru pertama ini baru ketiga kalinya aku mencoba tower ini kalah jatuh kalah. Sekarang semoga gak kalah. Mbak. Kok mentok? Oke. Lanjut. Emosi kali aku. Kalau jatuh lagi pindah aja aku pindah. Oke, kita pindah ya kalau itu. Aduh, aku dipanggil. Oke. Nih. Ya, kalau bisa sih gak usah Roblox sekali aku. Emosi sekali. Tiap hari jatuh. Kebagian jatuh lah kamu. Kalau aku jatuh terus Oke, kita mulai lagi ya. Kok beda? Oh iya ya. Karena aku pindah ke tower ini. Nama towernya apa ya? Tadi aku udah baca tapi lupa lagi sekarang. Oke, yuk kita lanjut aja lah. Aduh, cepet. Baca melulu. Kita coba sampai 6 menit atau kelar menit. Mampus itu. Kalau gak berhasil, udah selesai video ini. Aku kali parkour. Jadi kita parkournya yang lain kayak candi ya. Kita serius kayak parkour hantu. Susah sekali parkour ini. Jatuhnya. Ya. Oke. Kita mulai dengan Mama. Aku jatuh melulu. Tidak ada memenangkan pertandingan ini. Semoga aku bisa sampai atas ya. Ini aja kalau gak bisa sampai atas, pecah kepala kau. Awas kau. Pecah. Oh, mama. Aku punya ide di situ. Nah, di sini kita bisa pakai gembok yang ini. Kan bu? Enggak. Ya. Oke, mulai lanjut. Seharusnya bisa buya sih. Bisa menang kompetisi. Udah. Agak merinding, tangan aku gemeteran, cuy. Oke. ASMR. Kenapa sih? Oke, lanjut. Saya bot manis. Lah. Oke. Oh, jangan. Kita latih kelapa santan muda. Jadi semoga kita bisa buya. Aduh, sakit mama. Tolongin aku, sakit. Pantat aku kena dengan sengit. Ya kayak gimana gitu ya. Kita coba pertama guys. Aku deg-degan ke mama. Mama. Oke. Semoga saja kita bisa menangkan ya. Dan parkour tersulit ini. Halo. Oke ya. Semua. Aduh. Yes, menang. Kalau ini jatuh ini. Kalau ini jatuh dah. Videonya selesai aja ya.
Saya nggak mau. Oke. Oke. Semoga jangan jatuh dong. Aku malu kalau jatuh. Masa botak manis nggak bisa parkur. Kalau ini jatuh udah selesai videonya. Emosi aku. Malas sekali aku. Udah. Malas sekali aku. Jatuh. Udah lah. Aku sudahin aja ya videonya mungkin. Soalnya kita tuh bisa lihat ini. Tapi tempat kita kayak siput. Ngerti gak? Siput bisa manjat. Oke lah. Kita coba lagi. Jangan pantang menyerah sampai akhir dunia, sampai akhir bulan. Akhir bulan. Ya. Sampai akhir bulan kita bisa nih. Aku mati. Semoga bisa. Jadi ya. Awas kok mbak. Awas. Botak manis mau lewat nih. Botak manis bos. Ya. Udah lah guys, aku udahin aja ya. Naumiara. Ya, hilang. Bye lah guys. Bye. Selamat jumpa di video berikutnya. Bye bye.